Ukucuthwa kwenzala kwemalimboleko kuza kunceda amakhaya liqela kuquka namashishini njengoko eli lisilwa idabi lentsholongwane ye-corona. Irhuneli yebhanki enguvimba uMnumzana Lesitsha Kganyago uthi bakwalindele ukuba lande inani labantu abaphulukana nemisebenzi yabo kweli. Given the extent of the change in the inflation outlook, given the extent of the change in the growth outlook, we deemed it necessary to provide further accommodations. Ingcali zoqoqosho zibemelela ukuba kumiliselwe inguqu kuqoqosho lweli. There were calls that the bank should be more aggressive to support the economy where it is now. Also because of the fear of deflation, because as you've seen, the inflation rate is the lowest it's been in the past 15 years. But my view on that is that we should not look at the bank as the sole stimulus to the economy. There needs to be some structural changes for the economy. Abanye bayakholelwa kwelokuba le bhanki nguvimba ingaphinda icuthe inzala kwimalimboleko. I think we're going to see further surprises, negative surprises on economic growth, so very weak growth numbers. And then we're also going to see downside surprises as we see the inflation prints on a monthly basis coming through. Ibhanki nguvimba ifuna kubekho inguqu kuqoqosho kuqulunqwe nemigaqo-nkqubo eza kucutha iindleko zokuqhuba ishishini kweli.